Panyaso voice box tafubwetsedwa kulankhula kwa a countryman afuna kuwauza mtundu wa Malawi kuyena kuti bwana wa activist onse muno Malawi ndi bambo Bile Banda. Iwanso akuyamikira phungu wa nyumba ya malamulo ku Ntcheu Central olemekezeka bambo Norman Paul Chisale kunena kuti ntchito ku Ntcheu Chisale akuyigwira bwino ndipo masomphenya amene ali nawo kudera kwawo boma la Ntcheu ndi masomphenya abwino kwambiri. Ndikhale modzi pano Panyaso voice box tamvere bambo countryman ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below. Pano Panyaso voice box. Muli bwanji Malawi nonse kwina kulikonse kumene muli zigawo zonse za dziko lino. Inetu countryman ndithu zigawo zonse timakunyadirani. Inetu ndithu ndafika pabwalo lino ndati ine ndilengeze ndipo ndidavomera kuti ndipaseni ndilengeza chifukwa za zolengezazi ndidachitapo mbuyomu ndithu. Ngati timakumbukira munthu woyambirira kulengeza kuti APM akuzayima nalitu ine countryman ndi amene nali munthu woyambirira kulengeza kuti APM akuzayima, ndipo ndi munthu mmodzi yekha Malawi yonse amene adasusa amene adanena kuti uthenga umene amene akuyenera kutiuza ife akuyenera kukhala. Ndimakumbukira nthawi imene malemu Ben Longwe ndi amene akuyenera kutiuza, kapena anthu ena antanyiwa kapena mwina ndi magulu ena. Koma inetu ndidakuwuzani ndipo ndidakuwuzani uthenga woona. Ndiye pano Amalawi ndikhulupirirenso kuti ndabwera ndi uthenga umene mithenga iwiri imene leyo ndabwera nayo mwachangu mosataya nthawi ndiyambe ndi uthenga umodzi. Uthenga woyambirira ndionena kuti kwa anthu onse amene ma-activist amene amalankhula kapena amene takhala tikulankhula limodzi mbuyomu zabwinobwino zija mpakana nkuyenda ndi APM ndi boma limene lija mpakana kudzafika mpakana kumene kukuku kudzafika mpakana lero tilipa tonsefe ifeyo bwana wathu ndi Bile Banda. Ndikukhulupirira kuti mwandimvetsetsa kuti tonse amene timatulutsa maaudio kumatani ma-activist a level imene iyi ya mabungwe kuyambira lerolo mtsogoleri wathu bwana wathu amene angamatilozere kumene kuli right ndi Bile Banda, munthu amene ali nkuthekera ali mbungwe lake limene lagwira ntchito pa Malawi pano lotamandika. Sinambe tamvapo kuti kumeko kwati waponda zake pa mtima salawa kuti ati aponda zawo pa mtima kumekoko. Sinambe tamva kuti ati atukwanizanamo. Komanso ngati pali activist amene analya limodzi chonchi kukhala pansi chonchi kuyambira ndi malemu Bingu kumacheza pamene popo ndi family mpakana nkubweranso APM nkumayimbirana naye foni APM direct osati foni yonena za maboza a munthu wina koma kulimbikisa. Munthu amene angathe kuyimba foni direct kwa APM nkuyankhidwa ndi Bile Banda. Tunanga mwina chifukwa iwo ndo ofasi samafuna azizifotokoza azizikumba kuteko madando amene angapitise direct kwa abwana kwa ma-activist ndi abwana athuwa amene wawa a Bile Banda. Munthu opanda jealousy munthu samagwirisidwatu ntchito tu akulu watu amakhala ngati kuti iwowe lepoto anthu tu zamabungwe zamangozipangano ngati zakufamiletu. Anthu amangopanga ngati zachibwanabwana. Ndiye panopa zinthuzi tazitengera kukuyaso pano azamabungwe awawa aziyenda mwandondomeko sipamakhaso jezo mangoti we chifukwa tiyenda ndi munthu wankulu, munthu wa nzeru zake, mwini wake wa Malawi Watch Bile Banda. Uthenga ndi umene utu ndakupasani.
ndiye sikuti somuzichedwa kumandifunsa mafunso poyambapo ponayi ndani chanchani kuti ife tingonena zapanopa edu. Nkhani ina imene ndabwera nayo ya Malawi imene ayayi ndiyo nyadisa kwa anthu ifeyo akuntchewu tisaname. Anthu ifeyo akuntchewu ndiyo nyadisa pamaso mphenya amene Honorable Chisale ali nawo kapena akhala akupanga. Sikuti woto akupanga zimenezo chifanira kuti ati wani ndalama phwi kuti ati usowa nawo chochita. Ayi, katundu wawo ambiri topaja anayandidwa. Katundu wawo ambiri anayandidwa. Munthu uziyamba kaye wasesa ku nyumba kwako. Ifetu tikuoneratu Honorable Chisale. Zimandivuta kuti ndikambe za Honorable Chisale chifukwa chonena kuti ndimaona kuti anthu ambiri azati ayi mwina ukamba zimene chifukwa kuti amachokera kuntchewu konko momo. Ndimafuna ndizibwera mu nthawi yache. Ndiye pano ndabwera mu nthawi yake kuti sopano ndifotokozepo chifukwa ambiri inu mmangoti we ambiri inu mmangouwauwa chenicheni simmachiziwa. Mmangouwauwa za Honorable Chisale. Ndiye ndifuna ndingokulongosolerani kuti choyambirira Honorable Chisale ndi volunteer. Munamba mwamva uja amantchula kuti volunteer uja. Mu volunteermu iyenso ndi sikali wopumatu. Simunambe mwamva kuti sikali amagwira ntchito ina iliyonse. Koma inu olosilikali akati tiyeni kopulumutsa anthu masiku abwera cha amapita khaye akafera konko koma iye akapanga zoti anthu akata. Ndi Honorable Chisale masomphenyawo kwa anthu akuntchewu ayi anthu akuyamikira. Kodi iwe countryman ufuna unene kuti chani? Inetu ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti choyamba anapasiridwa katundu kukagawa katundu uja ndi ukagawidwadi. Chikondi cha munthu chiziyambira pamene wapasiridwa chinthu kuti ukapereke ukafikiza kwa anthu ovutika. Anapanga promise kuti agula njinga za moto kwa mati aguliratu. Sikuti ndalama zacheka kapena kuti salale so tusakulandira. Ananena kuti salale yanga izigwira ntchito ku Suez. Salale yawo MP sikuti akuyilandira. Chifukwa kuti ndi a volunteer. Pano pamasomphenyawo ansewu wa Bevu musanafike pa ujeni apa. Paka mpepuza apa pa Bevu papa pali ngati kakona chocho kuchokera pa zishango apa ngosesereka pang'ono apa pamene papa pali nseuti umene umayenda mpaka umakatulukira kwa Manjawira ndi the shortest. Koma chifukwa ndi nseu umene sumakonzedwa umakhala ngati oyiwalidwa amaulimbikira ndi akulu omwewo. Pano ndo ndi ali nawo masomphenya akufuna ujuduletu mpaka nakafike nawo komwe uku. Ndati watogeti ati unayamba kuchuluka zeru ufekere sopano bwana mukakonza ukuseu nanga ife togeti ife zimene zitikhuze. Akulu zimene zitikhuze ife inu. Togeti inathandizapo chani? Olo togeti inagulapo mabulangeti opereka kwa nkhalamba zozungulira amene paja. Olo togeti ndalama za togeti zinamatapo kumata ujeni mabampu. Honorable anthu panopa akuti masomphenya amene akwaniriseni judulani nseu umenewu. Nseu wabwino kwambiri the shortest route ndi imeneyi andi mkatimu imadusa mizi yochuluka kwambiri. Iya itu nkhani yabwino kwambiri. Ndenso pano nkhani kulengeza kwake nkonena kuti Honorable anthu akuntchewu akuti inu basi tu mungokhala mfumu yawo. Nde pamenepa wina nkumati yatsopano popeza sokuli mifumu ina konko
mafumu enanso akonko aliko kumangoniko. Izi sizikukhuza na nzina zilizonse za ufumu. Ndiye chimenecho ndisangalasira kwambiri. Napeza anthu akupanga mijedu, anthu amene akhala kudana nawo akulu awawa amutcheumu a UTM, anthu satinso tibise a UTM amanena majedu ndere ndi madusa apakhanga tisindikuva akuti amene ucha ifenso tavomereza kuti angokhala fumu ti ataimva kale kuti anthu apanga indozitu. Ayi pitirizani masomphenyano sizakakaka izi kwilima kuyamba munthu asesa nyumba mwako. Ena nunso inu mahonorable ena tengani chisanzo tagulani kanjinga moto mwapase ati eyo. Koma inu simuzazi kuti munthu akamaphunzira njinga moto atakula kale imamvuta. Tsopano mufuna muzankhulire mochedwa ndi azayiziwa bwanji? Azavutika nayo kuti ayiphunziretu. Tagulirani pompano adakali mphamvu ayiphunzire. Ija amalemba kuti bosi imene ija etu. Tiye azingophwanyerere. Honorable Mulungu akuonjezereni.